Chapitre 7. D'Arambert, où vas-tu? Penses-tu m'échapper? Quoi? Tandis qu'à Paris on t'attend pour souper, tu pars, et je te vois, loin de ce doux rivage, voler en un clin d'œil au lieu de ton bailliage. C'est ainsi que les dieux, comme air à tamponner, fendaient les vastes airs de leur course étonnée. Et les fougueux chevaux du fier dieu de la guerre franchissaient en deux sauts la moitié de la terre. Ces grands dieux, toutefois, à ne déguiser rien, n'avaient point dans la Grèce un château comme Angien. Et alors, divin coursier, regorgeant d'ambroisie, ma foi, ne voulait pas tes chevaux d'Italie. Que fais-tu cependant dans ces climats amis, que tes soins vigilants l'empereur a commis? Vas-tu, de tes désirs portant partout l'offrande, séduire la pudeur d'une jeune flamande qui, tout en rougissant, acceptera l'honneur des amours indiscrets de son cher gouverneur? La peur affranchant libre à tes exploits lubriques, va remplir de cocus les campagnes belgiques, et fais-moi des bâtards où tes vaillantes mains, dans nos derniers combats, firent tant d'orphelins. Mais quitte aussi bientôt chez la France te tente, tes teutons de Brabant, la chair flasque et tremblante, et conduit par Moïse et porté par les ris, accours, vole et reviens t'enivrer à Paris. Ton salon est tout prêt, tes amis te demandent. Tu défunt rotelant, les pénates t'attendent. Viens voir le doux Lafaille, aussi fin que courtois, le conteur lacéré, Matignon le sournois, Courcillon, qui toujours du théâtre dispose, Courcillon, dont ma plume a fait l'apothéose, Courcillon qui se gâte et qui, je m'en crois, pourrait bien quelques jours être indigne de toi. S'il allait quitter la débauche et la table, s'il était assez fou pour être raisonnable, il se perdrait, grand Dieu. Cher duc, aujourd'hui, si tu ne viens pour toi, viens par pitié pour lui. Viens le sauver. Dis-lui qu'il s'égare et s'oublie, qu'il ne peut être bon qu'à force de folie. Et, pour tout dire enfin, remets-le dans tes fers. Pour toi, près l'Auxerrois, pendant 40 hivers, bois, parmi les douceurs d'une agréable vie, un peu plus d'Hippocrate, un peu moins d'eau de vie.